Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala para bapak, para ibu, hadirin hadirat, ikhwan dan iman, dan anak para santri, ikhwan dan akhwat, hafizahumullah wa rahmatullahi. Hari ini adalah hari pertama daripada daurah Syekh kita, Syekh Al-Fadhil Dr. Muhammad Al-Hashimi. Beliau termasuk keturunan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang pun bisa menghadiri. Dan nanti agar Anda perhatikan dan dicatat, ada kuis kan? Ada kuis berhadiah bagi bisa mendapat. Ada hadiah sederhana. Jadi tolong dicek ini pengeras suara untuk ibu-ibu jelas gak? Al-Ummahat Al-Ummahat di sahat التي kurang besar. Bagaimana? Kurang besar. Suaranya tolong di صوت ضعيف عند الأمهات. Ada ya, selalu jawab. Ya, ini sebagai muqaddimah ila fadilati Syekhina Al-Aziz Syekh Dr. Muhammad Al-Hashimi hafizahullah wa ra'ah. Falyatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما يحب ربنا ويرضى. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم يا حي يا قيوم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا ولا من يستمع إلينا شقيا ولا محروما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره وسار على هداه إلى يوم الدين. أما بعد، أهلا بكم ومرحبا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا اللقاء الذي أنا به أشد سورا منكم، وأنا أرى هذه الوجوه النيرة وهؤلاء الجمع المبارك الذي اجتمع في هذا البيت من بيوت الله لينال الفضل العظيم الذي وعد به النبي صلى الله عليه وسلم أمثال هذا الجمع. فقال صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله تعالى في من عنده. نسأل الله تعالى أن يمن علينا وعليكم بهذا الفضل. قولوا آمين. آمين. ربنا ترجمه. Setelah Syekh memberikan mukaddimahnya dan kemudian memberikan salam, kemudian beliau menyampaikan kalimat tauhid. Kata beliau, ahlan wa marhaban bikum. Atas pertemuan ini beliau amat sangat bahagia berjumpa dengan antum, di mana beliau mendapati wajah-wajah antum adalah wajah yang penuh cahaya. Dan kata beliau, ini adalah sebuah majelis yang Masya Allah luar biasa, karena
beliau membawakan sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah illa nazalat alaihim as-sakinah. Tidaklah sekelompok kaum berkumpul di rumah dari rumah-rumah Allah itu masjid kecuali akan turun kepada mereka rahmat. Wa ghasyiyatuhum illa nazalat alaihim as-sakinah, kecuali akan turun kepada mereka as-sakinah, ketenangan, ketentraman. Wa ghasyiyatuhum rahmah, dan kaum itu akan diliputi oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian malaikat akan turun. Artinya ini adalah majlis yang mengundang as-sakinah, mengundang rahmah, dan mengundang doa-doa dari para malaikat. موضوع مجلسنا هذا الذي نسأل الله تعالى أن يبارك فيه وينفع به سورة عظيمة من سور القرآن العظيم الذي هو حجة الله تعالى على خلقه ومائدته في أرضه، الذي فيه كل ما يحتاج إليه المؤمن، بل ما تحتاج إليه البشرية جميعا. يا أيها الناس إنا أنزلنا إليكم نورا مبينا. هذا الكتاب نور مبين أنزله الله تعالى على عباده، ولذلك قال فبفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. هذا الكتاب هو فضل الله تعالى ونوره الذي ينبغي أن يفرح به كل مؤمن، ففيه كل خبر وفيه كل حكم. فالله تعالى يقول وما فرطنا في الكتاب من شيء، ما نحتاج إليه من أحكام وما نطلع إليه من أخبار، وكل ما نحتاج إليه من أمور ديننا ودنيانا هو موجود في هذا القرآن. وهذه السورة مع قصرها و يعني محدودية كلماتها إلا أنها حوت من الخير ما لا يستطيع أن تجمعه المجلدات ولا أن تأتي عليه المحاضرات ولا الدروس، ففيها كل ما يحتاج إليه المجتمع المسلم أفرادا وجماعات. فما ما أحرانا أن نتوقف عند هذه الكلمات النيرات، نستلهم ما فيها من نور ونسترشد بما فيها من رشد حتى نخرج منها في هذا المجلس، وإن كان قصيرا لا يأتي على كل ما فيها، إلا أننا نحاول أن نقف معها وقفات نستفيد منها الفوائد التي يمن الله تعالى علينا بها فيها. Tema kita malam ini adalah mengangkat tema dari satu dari sekian surat dalam Al-Quran. Surat yang pendek, tetapi ketahuilah bahwasanya ini adalah ayat-ayat atau surat dari Al-Quran, yang mana Al-Quran itu adalah sebagai cahaya, di mana Allah menurunkan Al-Quran sebagai nuran mubina, sebagai cahaya yang terang benderang, cahaya yang nyata. Dan di dalam Al-Quran itu terkandung segala apa yang kita butuhkan dalam urusan dunia maupun urusan akhirat. Dan surat yang akan kita bahas ini, ma'al-qisariha, walaupun suratnya pendek, tetapi kalau kita uraikan fawaidnya, kalau kita uraikan faidah-faidah yang terkandung di dalam surat yang sangat pendek ini, akan butuh kepada mujalladat berjilid-jilid tulisan yang membutuhkan untuk membahas fawaid faidah-faidah yang terkandung di dalam surat yang pendek ini. Oleh karenanya maka kita akan membahas itu. Semoga setelah kita keluar dari majelis ini, kita akan bisa membawa berbagai macam faidah yang bisa kita gali dari surat yang pendek ini. سورة العصر، السورة رقم 103 في المصحف، وهي سورة قصيرة جدا. نريد أن يقرأها علينا أحد الطلاب قبل أن نبدأ. سورة العصر، من يقرأ؟ Beliau mengatakan tema kita adalah surat Al-Asr, surat yang sangat pendek, surat ke-103, 103. Dan sebelum kita bahas kajiannya, beliau ingin satu orang untuk membacanya. Said, coba baca surat Asr wal Asri. Maju Said.
Sini, pakai mic-nya Ustaz. Habis tawaran itu tidak dia. Masya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أنت الله عليك. Terima kasih. Sahih. روى الطبراني في الأوسط والبيهقي في الشعب عن ابن مزينة الدارمي وله صحبة قال: كان الرجلان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا التقيا لم يفترقا حتى يقرأ أحدهما على الآخر سورة العصر ويسلم على بعضهما ثم ينصرفا. هذا الحديث العظيم الذي فيه دلالة على بعض منهج الصحابة مع القرآن الذين هم أول وأعظم من فهم هذا القرآن فعليهم نزل وبلغتهم وفيهم طبق وهم أعرف الناس بأحكامه ومقاصده، ولذلك أول من يؤخذ عنه معنى القرآن تطبيقا وامتثالا هم هؤلاء الرعيل. ففعل الصحابة هذا أنهم كانوا يعتنون بأن يتلو بعضهم على بعض سورة الإخلاص سورة العصر قبل أن يفترقا فيه دلالة عميقة نريد أن نتوقف عندها شيئا ما. Kata beliau, ada sebuah riwayat yang diriwayatkan di antaranya oleh Al-Imam At-Tabrani bin Awsat dan yang lainnya. Dijelaskan bahwasanya kana rajulani min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lam yaftariqa. Apabila dua orang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka berjumpa, maka tidaklah mereka berpisah kecuali mereka telah membacakan surat yang sangat singkat ini, yaitu Al-Asr. Ini menunjukkan bahwasannya betapa besarnya keagungan yang dikandung oleh surat yang sangat pendek ini. Dan mereka para sahabat Rasulullah adalah awwalu man yukhad anhu ma'na al-Quran. Bahwasanya generasi Ar-Ra'il al-awwal, generasi pertama adalah mereka yang hendaknya kita mengambil makna-makna Al-Quran. Karena apa? Alaihim unzila. Kepada mereka Al-Quran itu diturunkan. Wa fihim tubiqa. Dan kepada mereka Al-Quran itu diaplikasikan. Dan mereka adalah generasi yang paling paham tentang Al-Quran, tentang kandungannya, tentang hukum-hukumnya. Maka kepada mereka kita merujuk di dalam memahami Al-Quran. القرآن قيمته أيها الإخوة في امتثال أوامره واجتناب نواهيه، في تطبيقه وإقامته في الأنفس والأبدان والمجتمعات. ولذلك هذه السورة هي منهاج حياة، وهي خطة حالية ومستقبلية للأفراد والمجتمعات، وهذا ما فهمه الصحابة فهما واعيا. ولذلك يتلو بعضهم على بعض هذه السورة كلما التقيا كمن يراجع المهمة أو الجدول الذي يلزمه أن يطبقه في يومه وليلته. يعني الواحد منا عندما يكون عنده برنامج يومي أو برنامج شهري أو حصص الجدول الحصص الدراسي كل يوم كل وقت يخرج هذا الجدول ليتأكد ماذا عنده اليوم، ماذا عنده في الحصة الأولى، ماذا عنده في الحصة الثانية. يعني يراجع برنامجه اليومي
حتى يتأكد أنه لا يخطئ في تطبيق مهماته اليومية، حتى لا يقدم مهمة على مهمة، وحتى لا يفوت عليه شيء من المهمات التي ينبغي أن يؤديها. هذا هو الذي المقياس أو المعنى الذي تمثله سورة العصر في حياة الأمة، وهذا المعنى هو الذي فهمه الصحابة، ولذلك التزموا أن يتعاهدوا ويذكر بعضهم بعضا بهذه السورة في كل مرة يلتقيان فيها، حتى لا تبقى هذه المهمة ويبقى هذا الجدول حاضرا في أذهانهم في كل وقت. Kata beliau, qimatul Quran, nilai Al-Quran itu adalah terletak di dalam pengaplikasian terhadap perintah dan larangan Al-Quran. Oleh karenanya maka Al-Quran itu adalah minhajul hayat, adalah metode bagaimana kita hidup. Dan Al-Quran itu adalah khuttatun haliyah wa mustaqbaliyah. Al-Quran itu adalah panduan hari ini dan masa depan. Baik secara pribadi fardan, secara mufradan, secara pribadi fardan atau mujtama', atau secara kelompok masyarakat. Maka barang siapa yang secara pribadi atau sebagai masyarakat dia bermanhaj dengan Al-Quran, maka itulah yang dicontohkan oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana mereka itu menyusun jadwal di dalam keseharian, apa hari ini terus seperti itu, sehingga mereka memastikan bahwasanya semua langkah hidup itu adalah sesuai dengan apa tingkat prioritasnya, dan itu adalah merupakan pengaplikasian daripada apa yang diinginkan oleh surat Al-Asr. Surat Al-Asr adalah seperti itu. Pesan intinya adalah bagaimana kita menyusun program kehidupan ini. ولهذا يقول الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: لو ما أنزل الله على عباده حجة إلا هذه السورة لكفتهم. لما تشتمل عليه هذه السورة من كل ما يحتاج إليه المؤمن، وكل ما يكون حجة بينه وبين ربه موجود في هذه السورة. فلو أن القرآن اجتمع كله مدلوله ومعناه وأوامره ونواهيه في هذه السورة لكان ذلك دليلا واضحا على معنى هذه السورة. Nah, kata beliau, oleh karena itu maka Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah pernah berkata, "Law ma anzalallahu 'ala 'abdihi hujjatan illa hadhihi as-surah lakafathu." Seandainya Allah tidak pernah menurunkan yang lain dari hujjah atas para hambanya kecuali surat ini saja, seandainya Allah tidak menurunkan yang lain kecuali hanya surat Al-Asr saja, maka ini adalah cukup. Karena surat Al-Asr ini mencakup semua apa yang dibutuhkan oleh manusia di dalam program hidupnya agar menjadi lebih baik. يقول الله سبحانه وتعالى: والعصر. الواو هذه واو القسم، والعصر مقسم به، والقسم يستعمل في اللغة العربية لتأكيد الخبر المهم. فإذا أقسم الله تعالى على شيء فإن هذا دلالة على أهمية هذا المقسم عليه، ولذلك كل أقسام القرآن جرت على هذا. والله سبحانه وتعالى له أن يقسم بما يشاء من خلقه، وليس لخلقه أن يقسموا إلا به سبحانه وتعالى، كما هو ثابت عند علماء أهل السنة. ولذلك لا نحتاج هنا أن نقدر ما قدره بعض المفسرين من قولهم أن هناك مضاف محذوف وهو قوله ورب العصر. بعض المفسرين يقول أن هناك مضاف محذوف والتقدير ورب العصر، يعني أقسم برب العصر. هذا بعض المفسرين رأى هذا، لكن هذا التفسير مرجوح لأنه ينبني على التقدير، والتقدير الأصل عدمه. وأما ما ألجأهم إلى ذلك وهو أن الله تعالى أقسم بمخلوق من مخلوقاته فإنه لا يلزم ذلك، فإن لله تعالى الحق أن يقسم بما شاء من مخلوقاته، والإقسام بها يدل على عظمتها أولا ويدل على أهمية المقسم عليه. Nah, kata beliau, Allah Ta'ala, Allah telah berfirman, wal 'asr. Kalimat wal 'asr ini rangkaian dua kali. Yang pertama waw
dan yang kedua al-'asr. Wawu ini adalah wawu sumpah, huruful qasam, al-wawu. Dan al-'asr ini adalah al-muqsam alaih, yakni kalimat yang dijadikan alat sumpah. Dan ketika Allah menjadikan sesuatu itu sebagai al-muqsam alaih, dijadikan alat bersumpah, tidaklah itu dilakukan oleh Allah kecuali itu menunjukkan betapa pentingnya perkara yang dijadikan alat sumpah itu. Dalam hal ini adalah demi masa. Dan Allah Subhanahu wa taala itu dia bersumpah dengan apapun yang dia kehendaki. Lahu an yuqsim bima syaa. Bagi Allah dia boleh bersumpah menggunakan kalimat apapun. Adapun kita para hambanya, adapun kita para manusia tidaklah boleh bersumpah kecuali hanya dengan asma dan sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan ikhwatal iman, kata beliau bahwasanya ketika Allah mengatakan wal 'asri, di sana ada tafsir dari kalangan ulama-ulama ahli tafsir. Tetapi tafsir ini adalah tafsir yang marjuh, tafsir yang lemah, di mana mereka mengatakan bahwasanya ketika Allah mengatakan wal 'asri, di sana ada kalimat yang dibuang, ada kalimat yang mahdzufah, yaitu kata mereka maknanya wa rabbil 'asr, demi sang pemilik zaman, demi sang pemilik waktu. Ini adalah tafsir yang marjuh, yang tidak diperlukan. Karena apa? Secara asal memang Allah itu bersumpah dengan apapun apa yang dia kehendaki, dan tidaklah Allah menjadikan kalimat itu sebagai al-muqsam alaih. Tidaklah Allah menjadikan sesuatu itu sebagai al-muqsam alaih kecuali ini adalah menunjukkan sebagai dalil bahwasanya sesuatu adalah sangat penting untuk diperhatikan. كلمة العصر قال بعض المفسرين معناها الليل والنهار، وبعضهم قال معناها الليل، وبعضهم قال معناها اليوم، وبعضهم قال هي صلاة العصر كما روي عن قتادة صلاة العصر، لأن الله تعالى اعتنى بها في قوله تعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، وصلاة الوسطى هي صلاة العصر، فأقسم الله تعالى هنا بصلاة العصر. ولكن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال العصر هنا هو الدهر، وهذا التفسير هو أعم وأوسع وأشمل، وهو أظهر في معنى الكلمة، أن الله تعالى هنا أقسم بالدهر. لماذا؟ لما فيه من دلائل قدرة الله تعالى وعظيم صنعه. لأن الزمن أيها الإخوة الليل والنهار، وكر الليل والنهار أشار الله تعالى إليهما في مواضع كثيرة من كتاب الله. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. فالليل والنهار وتعاقبهما هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. فتعاقب الليل والنهار واختلاف الزمان وتغير العصور والدهور هذا من عجائب صنع الله تعالى، وهو مناسب جدا لمحتوى ما جاء في هذه السورة. فالمقصود بالعصر على الراجح هو ما فسرها به ابن عباس، وهو الزمن والعصور المتعاقبة بما فيها من عبر وبما فيها من دول وأحداث وقيام دول وانهيار دول وحياة ناس وموت ناس. هذه العبر المتعاقبة ليلا ونهارا، يولد إنسان اليوم ويموت آخر غدا، في كل لحظة في كل ثانية يولد إنسان ويموت إنسان، تقوم دولة وتسقط دولة، والتاريخ يتكلم والأحداث تتعاقب. كل هذه العبر المتعاقبة أمامنا، منها ما نراه بأعيننا ومنها ما سمعناه ومنها ما يأتي أمامنا ومنها ما يأتي بعدنا. كل هذا من آيات الله تعالى لتدل على عظيم قدرته وتؤكد ما جاء في هذه السورة من وصايا. Kata beliau, kalimat al-'asr ini banyak versi tafsir para ulama. Minhum, di antara mereka ada yang berkata al-'asr itu maknanya adalah al-lail wan nahar, malam dan siang. Ada lagi yang mengatakan al-'asr itu maknanya al-lail, malam saja. Ada yang mengatakan al-'asr itu maknanya adalah al-yaum, hari. Ada lagi yang mengatakan bahwasanya, dan ini datang dari tafsir Qatadah,
bahwasanya al-asr di sini maksudnya maknanya adalah salatul asr. Maknanya adalah salatul asr karena Allah Subhanahu wa taala sangat mengistimewakan salat asr di mana Allah berfirman hafidhu 'ala shalawat was salatil wusta. Jagalah kalian akan salat-salat kalian dan salat wusta. Dan salat wusta ini maksudnya adalah salatul asr. Tetapi ikhwatul iman, hadani Allah wa iyyakum. Tafsir yang paling kuat dan mencakup seluruh apa yang pernah ditafsirkan oleh yang pendahulu tadi, yang disebutkan terdahulu tadi, adalah tafsirnya Al-Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, di mana dia mengatakan bahwasanya al-asr di sini maknanya adalah ad-dahr, zaman. Kenapa? Karena ini adalah tafsiran yang a'ammu, yang lebih luas, wa awsa' wa adhar. Maknanya lebih luas, maknanya lebih mencakup daripada tafsiran-tafsiran yang pertama tadi. Dan juga bahwasanya dengan tafsiran ad-dahr ini, maka di situ lima fihi min dalail azamatillah. Di dalamnya ada tanda-tanda keagungan Allah Subhanahu wa taala. Karena makna ad-dahr atau zaman itu, di situ ada pergantian siang dan malam, di situ ada peristiwa hari ini terjadi kelahiran, di saat yang sama juga ada kematian, di saat yang sama waktu ini juga di dalamnya ada peristiwa-peristiwa yang berbagai macam peristiwa di semua lini kehidupan ini menunjukkan bahwasanya akan betapa besarnya keagungan Allah Subhanahu wa taala, dan itu pesannya ada di dalam surat Al-Asr ini, akan tanda-tanda keagungan Allah Subhanahu wa taala. إن الإنسان لفي خسر، هذا هو جواب القسم. يعني أقسم الله تعالى بالعصر على ماذا؟ على أن الإنسان كله في خسر، هذا هو المقسم عليه. يعني كأن الله تعالى البار سبحانه وتعالى بغير قسم يريد أن يؤكد هذا المعنى، ولذلك جاء عليه بهذا القسم فقال إن، وهذا مؤكد آخر وهو حرف إن، لأن التأكيد له درجات. إذا كان المخاطب خالي الذهن فإنني ألقي إليه الخبر بدون أي تأكيد. تقول جاء الرجل فقط، لمن هو خالي الذهن ليس عنده إنكار، تقول جاء الرجل. فإذا كنت تتوقع أن عنده شيء من التردد أو الإنكار تقول إن الرجل جاء. هذه الدرجة الثانية من درجات الإثبات. إن الرجل أداة التوكيد إن. فإذا أردت أن تزيد التوكيد تقول والله إن الرجل جاء، فتزيد على إن القسم. هذه الدرجة الثالثة هي التي استخدمها القرآن في هذا الموضع، وهذا فيه تأكيد على أهمية هذا الخبر وعلى رسوخه وعلى ثباته، وما ينبغي أن يؤمن وما ينبغي من صدق الإيمان بمحتواه، وهو ماذا؟ أن الإنسان في خسر. الإنسان هنا من ألفاظ العموم لأنها اسم جنس، وأل التي فيها هذه تسمى الجنسية، يعني كأنه قال كل الإنسان، كل الناس، جميع الناس في خسر. Nah, kata beliau, innal insana lafi khusr. Ini adalah jawabul qasam, jawaban atas kalimat sumpah di awal surat ini. Dan kata beliau, ayat ini dihiasi dengan berbagai macam penegasan untuk menunjukkan akan betapa pentingnya berita yang dibawa oleh ayat ini, bahwasanya at-ta'kidat, penegasan yang ada di dalam Al-Quran itu adalah apa? Ala ahammiyatil khabar, untuk menunjukkan akan betapa pentingnya berita yang dibawa oleh surat ini. Maka Allah menyertakan berbagai macam ta'kidat, penegasan. Dan kata beliau, penegasan itu ada beberapa tingkatan. Kata beliau, penegasan itu ada beberapa tingkatan. Yang pertama itu, yang tidak menggunakan kalimat penegasan ini apabila kalimat itu disampaikan kepada orang yang khaliyadin, orang yang konsentrasinya itu memang utuh,
tidak terganggu, tidak terkontaminasi oleh hal-hal yang merusak konsentrasinya, maka cukup dengan mengatakan contohnya ja'a rajulun, telah datang seorang, maka tidak perlu ada penegasan karena lawan bicaranya memang dalam keadaan konsentrasi yang utuh, khodiyatin. Tetapi ketika ada orang yang kemudian situasinya tidak seperti itu dan kemudian berita yang dibawa itu sangat penting, maka kemudian di sana ada apa? Derajat yang kedua, yaitu at-ta'kid atau ad-darajah az-zaniyah, yaitu menggunakan lafaz inna. Dan kemudian apabila lebih dipentingkan lagi penegasan, maka kemudian Allah menggunakan kalimat sumpah. Inilah beberapa tingkatan sumpah atau al-qasam di dalam Al-Quran yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menunjukkan kepada akan betapa pentingnya berita yang dibawa. Dan surat Al-Asr ini selain ada kalimat inna, juga ada kalimat sumpah, ya. Dan kata beliau al-insan ini alnya adalah jinsiyah, yang mencakup seluruh manusia. Seolah ayat ini mengatakan bahwasanya seluruh manusia itu adalah dalam khusrin, dalam keadaan merugi. Maka tengoklah diri kita, apakah kita akan terus dalam keadaan merugi ataukah seperti apa? Ayat ini akan memandu kita untuk menemukan jawaban itu. قال الله تعالى إن الإنسان لفي خسر. تأمل كيف استعمل الأسلوب القرآني في هذا الموضع، أسلوب الظرفية في خسر، ولم يقل إن الإنسان خاسر أو الناس خاسرون. يعني انتقل من الأسلوب الوصف الذي هو أقصر في أداء المعنى إلى أسلوب الظرفية الذي هو أوسع في أداء المعنى ليعطي انطباعا بأن الخسران هو كالظرفية بالنسبة للإنسان، كالظرفية، يعني الإنسان داخل في هذا الخسر. كما أن هذا المسجد هو الآن ظرف لنا داخل يحيط بنا من كل مكان، كذلك لما نقول المصلون في المسجد غير لما نقول المصلون مثلا ساجدون، فالمسجد أصبح ظرفا لنا. كذلك أيضا هنا لما قال الله تعالى إن الإنسان لفي خسر، هو أوسع في الدلالة على وقوع البشر كلهم في هذا الخسران وهذا الضياع، أو أوسع في الدلالة من قولنا الإنسان الناس خاسرون. فهذا التعبير أيضا فيه تأكيد على ترسخ هذه المعنى الذي يريد القرآن أن يؤكده، وهو حصول الخسران القطعي الذي يتلبس البشر من أعلى رؤوسهم إلى أخمص قدميهم ما لم يمتثلوا الوصايا التي ستأتي. Kata Fadilatul Syekh hafizahullah, renungkanlah redaksi innal insana lafi khusrin. Redaksinya yang dipilih adalah lafi khusrin. Kenapa bukan yang dipilih innal insana khasirun? Limada la yu'abbir bihadhihi al-ibarah? Kenapa Allah tidak mentakdirkan dengan innal insana khasir atau khasirun, tetapi Allah lebih memilih bahwasanya redaksinya adalah innal insana lafi khusrin. Ini kata beliau disebutnya sebagai apa? Uslub dharfi. yakni kerugian yang nyata itu. Annal khusran itu adalah kadzarfiyah, bahwa kerugian itu bagaikan satu ruang. Jadi kerugian yang terjadi itu bagaikan satu rumah yang orang terperosok ke dalam. Sebagai contoh kasus, sebagai perbandingan, antum ada datang kalimat an-nas musalluna fil masjid. Beda maknanya dengan kalau al-musalluna sajidun. Karena kalimat fil masjid itu artinya seorang manusia itu masuk ke dalam. Ini maksud daripada lafi khusrin adalah uslub dzarfiyah, bahwasanya kerugian yang nyata itu adalah bagaikan satu ruang waktu atau ruang tempat yang kita kemudian terperosok ke dalam.
Dan ini juga adalah bahwasanya sebagai takkid akan penegasan. Ketika Allah memilih dengan ibarah la fi khusri, ini adalah apa? Fihi takkidun ala husulil al-khusran al-qat'i. Artinya manusia pasti al-khusran al-qat'i, pasti mengalami kerugian yang nyata apabila tidak mengikuti panduan yang akan dimajukan oleh surat yang mulia ini. Nah, الخسران ما هو أيها الإخوة والأبناء الأطهار الأخيار؟ الخسران هذه اللفظة تستعمل في اللغة العربية للدلالة على فقدان رأس المال. تقول فلان خسر في تجارته ليس إذا فقد فقط الربح، ولكن عندما يفقد حتى رأس ماله. يعني الخسران على درجتين، يعني أن لا يربح الإنسان في تجارته يعتبر خاسر، لكن أن يفقد رأس ماله ولا يبقى له حتى رأس ماله هو هذه الذي يطلق عليه في اللغة العربية الخسران. أما الآخر إذا لم يحصل على ربح من رأس مال من تجارته يقال فلان لم يربح، يقال فلان لم يربح، لكن لا يقال فلان خسر إلا إذا فقد رأس ماله، بمعنى لم يبقى له شيء. ولذلك استعمل القرآن هذه الكلمة في هذا الموضع، يعني كأن الإنسان الذي فقد هذه الصفات التي يأتي ذكرها فيما بعد كأنه خسر وتر، كما جاء في الحديث وتر أهله وماله، كما جاء في الحديث من فاتته العصر فكأنما وتر أهله وماله، يعني فقد كل شيء من أمور دينه ودنياه. فهذا هو الخسران الذي عبر به القرآن في هذا الموضع، حتى يستشعر المسلم عظم المسؤولية التي المناطة على عاتقه والتي جاءت بها هذه السورة. فاتته العصر فقد وتر أهله وماله. وتر أهله بمعنى خسر أهله وماله. أي نعم. هذا حديثنا. Pertanyaannya, ma huwal khusran? Apa itu makna daripada lafi khusri? Apa itu khusran yang kita terjemahkan sebagai kerugian? Dalam bahasa Arab, khusran itu adalah maknanya digunakan bagi orang yang fuqdanu ra'sil mal. Yaitu bukan hanya tidak mendapat, kalau orang berbisnis bukan hanya kehilangan keuntungan, bahkan modalnya pun ikut musnah. Itu namanya khusran. Fuqdanu ra'sil mal. Musnah bukan hanya bukan hanya rugi dalam arti tidak dapat untung, tetapi bahkan jangankan untung, modal utamanya pun ikut punah. Itu namanya khusran. Maka ikhwatal iman, hadani Allah iyyakum. Ketika Allah menggunakan redaksi lafil khusrin, bukan menggunakan yang redaksi yang lain, karena kalau cuman rugi dalam arti tidak mendapatkan keuntungan, itu dalam bahasa Arab menggunakan bahasanya lam yarbah, tidak beruntung, tidak ada untung. Tapi kalau tidak beruntung dan musnah ra'sul malnya, modal utamanya juga punah, itu namanya khusran. Ikhwatal iman, hadani Allah iyyakum. Maka barang siapa yang tidak menghiasi dirinya dengan sifat-sifat yang terkandung dalam surat Al-Asr, maka dia adalah seolah dia itu adalah bukan hanya tidak mendapatkan keuntungan, bahkan modal utamanya pun ikut musnah. Maka kata hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man fatatul asr, barang siapa yang telah kehilangan waktunya, zamannya, faqad khasira ahlahu wa malahu, maka dia telah rugi keluarganya dan hartanya. Ini adalah kerugian yang mengerikan. Nah, بقي الآن بعد أن خوفنا القرآن من هذا المصير المشؤوم الذي ينتظر كل من لم تتوفر فيه هذه الصفات، بقي أن يعطينا الحل. وهذا هو دور القرآن،
يعطينا التوجيهات التي من شأنها أن تنجينا من هذا المآل الذي لا يتمناه أحد. ما في أحد يتمنى أن يكون خاسرا حتى يفقد حتى رأس ماله ويبقى في الدنيا وليس له أي قيمة، حتى تنجو من هذا الخسار الذي لا شك أن كل مخلوق هو معرض له إلا من توفرت فيه فردا ومجتمعا، إلا من توفرت فيه هذه الصفات الأربعة التي يذكرها القرآن فيما يأتي. ولذلك جاء الاستثناء من العموم الذي تصدرت به السورة، إلا من الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إذن 4 صفات هي فقط التي تنجيك من هذه الخسارة. فيجب، ولذلك الصحابة دائما يراجعونها مع بعضهم، كما قلت لكم قبل قليل هي مثل التذكير، كل مرة يجب أن تتذكر أنت معرض للخسارة، ماذا ينجيك؟ 4 صفات، كل ما نسيت تتذكرها، يذكر بعضنا بعضا، ترى أنت يجب أن تنتبه، أنت معرض للخسارة، ماذا ينجيك؟ 4 صفات، كل مرة الصحابة يذكر بعضهم بعضا، وكذلك علينا كل مرة، لأن الإنسان من صفته النسيان، والشيطان عدو لنا ينسينا في كل مرة ويشغلنا بالأهواء والشهوات، وذلك علينا أن نذكر بعضنا ببعض، ترى أنت في خطر، يجب أن تتذكر ماذا ينجيك؟ 4 صفات، يجب أن تتذكر في كل مرة هذه الصفات ال4 حتى تعاود موقفك منها، أين أنت منها، أين أنت من الإيمان، أين أنت من العمل، أين أنت من الصبر، أين أنت من الحق. نعم. Kata beliau, hafizahullah wa'ala, setelah ba'daan yukhawwifana Allah fi hadhihi surah, setelah Allah menghembuskan rasa takut kepada kita bahwasanya kita itu adalah potensi lahir khusri, maka kemudian fama huwal hal, maka apa solusinya? Apa solusinya agar kita terhindar dari apa yang Allah hembuskan, agar kita mengalami rasa takut dari kemungkinan terperosok dalam kerugian ini? Maka 4 sifat inilah yang disebutkan dalam ayat atau surat Al-Asr inilah, apabila kita menghiasi diri kita, ya, apabila kita menghiasi diri kita dengan 4 sifat yang disebutkan dalam surat Al-Asr ini, inilah solusinya. Itulah kenapa di awal tadi beliau mengutip bahwasanya tidaklah 2 orang sahabat ada mengalami perjumpaan kecuali mereka tidak menyudahi perjumpaan itu kecuali telah membacakan surat Al-Asr ini. Kenapa? Karena kita ini selalu ma'arudun lil khusran. Kita ini sangat terancam oleh kerugian yang senantiasa mengancam kita. Maka mereka selalu sering mengingatkan agar kita waspada, jangan sampai kita terperosok di dalam khusran yang mubin, kerugian yang nyata. Maka mereka selalu saling mengingatkan ba'duhu ba'd. Dzakir ba'duhu ba'd di hadhihi surah. Saling mengingatkan dengan surat ini, yaitu yang pertama, illal ladzina amanu. 4 sifat itu adalah apa? Yang pertama adalah al-iman. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat, dan amal yang saleh. Kemudian wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Tawasi dengan al-haq dan as-sabr. Nah, هذه الصفات ال4 يجب أن نتوقف عندها مليا. هذه الصفات نستطيع أن نقسمها إلى قسمين: قسم يخص أفراد المجتمع، وقسم يخص المجتمع كله. يعني هناك صفتين، أنتم تعرفون أن المجتمع يتكون من الأفراد. أول نواة في البشر هي آدم عليه السلام، وأول من قام الإسلام على كتفيه هو محمد صلى الله عليه وسلم وحده. ثم بعد ذلك تفرعت الأمة وحتى أصبحت ولله الحمد تطبق على أنحاء الأرض. فالمقصود أن الدين الحق يبدأ بإصلاح الأفراد. يجب أن تصلح نفسك أولا كفرد، ثم ينتقل صلاحك إلى من حولك أولا بأول، أولادك وأهل بيتك،
ثم قراباتك ثم جيرانك ثم أهل قريتك ثم أهل مدينتك ثم وتتوسع الدائرة وتتوسع حتى تصبح حتى يعم الخير الأمة كلها. ولذلك بدأ القرآن بإصلاح الأفراد من خلال صفتين: صفة الإيمان والعمل الصالح، ثم إصلاح المجتمع من خلال صفتين: التواصي على الحق والتواصي على الصبر. Nah, kata Fadilatul Syekh Hafizahullah wa ra'ah bahwasanya perbaikan itu baik personal maupun kelompok itu adalah cukup dengan mengaplikasikan 4 sifat yang terkandung dalam surat ini. Dan kelompok masyarakat atau bangsa itu adalah butir pertamanya adalah pribadi. Manusia pertamanya adalah seorang diri, yaitu Adam alaihissalam. Dan bahkan Nabi Muhammad SAW adalah seorang pribadi yang pertama sekali menegakkan Islam di tengah-tengah kaum kufar. Maka artinya ikhwatal iman, hadani Allah iyyakum, kata beliau Fadilatul Syekh Dr. Hamad Al-Hashimi hafizahullah wa ra'ah, bahwa di dalam ayat ini ada metode perbaikan, metode islah fardan wa mujtama'an, metode perbaikan personal, pribadi-pribadi, dan hendaknya dimulai dari situ. Kalau kita ingin melakukan islah, perbaikan, mulailah dari pribadi kita, dan kemudian berpindah kepada orang-orang yang di bawah kendali kita, anak-anak kita, istri-istri kita, terus melebar. Dan islahul afrad, perbaikan pribadi, perbaikan personal itu dimulai dengan 2 sifat yang pertama tadi dalam surat Al-Asr. Perbaikan secara personal itu adalah dengan iman dan amal saleh. Sudahkah kita memperbaiki pribadi kita? Jawabannya iya, jika terpenuhi 2 hal ini, yaitu iman dan amal saleh. Sedangkan islahul mujtama', perbaikan komunitas, perbaikan masyarakat, itu adalah dengan apa? At-tawasi bil haqqi dan at-tawasi bis sabr. Perbaikan masyarakat adalah dengan menegakkan saling apa? Saling mewasiatkan kebenaran dan mewasiatkan kesabaran. Setelah personal pribadi-pribadinya saling iman, saling amal saleh, pribadinya masing-masing personalnya sudah beriman dan beramal saleh, maka kemudian antar merekanya harus menegakkan apa? Islahul mujtama' dalam bentuk apa? Yaitu at-tawasi, saling mewasiatkan al-haq, kebenaran, dan mewasiatkan apa? As-sabr, kesabaran di dalam menegakkan kebenaran ini. الصفتين اللتين ينجو بهما الفرد ويصلح بهما في نفسه ليصلح من حوله، ولا بد منهما في كل بناء، ولا تتحقق لا يتحقق المسلم من إسلامه ولا من المؤمن من إيمانه حتى يتوفر فيه. ولذلك بدأ بهما القرآن: الإيمان والعمل الصالح، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. فالإيمان هو إصلاح الباطن، الإنسان ظاهر وباطن، فالباطن هو أول ما يشتغل المسلم بإصلاحه من خلال الإيمان. والإيمان معناه التصديق الجازم بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. العقيدة الباطنية التي تكون في القلب والتي يقوم عليها كل أساس، وبدونها لا يصح أي عمل. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم مكث في مكة 13 عاما من عمر الدعوة المحمدية. من يعرف من الأبناء كم استمرت الدعوة المحمدية؟ الأبناء الشباب سألهم عشان نعطيهم من الجوائز هذه. الذي يجيب الدعوة المحمدية كم استمرت عمرها؟ عمر النبي الدعوة وليس عمر النبي صلى الله عليه وسلم. Masa dakwahnya, umur dakwahnya itu berapa lama? لا، واحد يرفع يده عشان نجاوب. Satu orang angkat tangan. ها يا شيخ. كم قال؟
23 سنة. صح، ممتاز. 23 سنة تستحق هدية منها. هذا زمزم وتمر. Itu Zamzam sama air Zamzam sama kurma. أهي. ما شاء الله. أبو طفل هذا الذي يقرأ. ما شاء الله ما شاء الله، هو وابنه كلاهما ما شاء الله. الدعوة المحمدية كما ذكر أخونا عمرها 23 سنة، منها 13 سنة قضاها النبي صلى الله عليه وسلم في مكة، ما كان يعلم شيئا إلا العقيدة. تأمل هذه 13، هل هي أكثر ولا 10 التي قضاها في المدينة أكثر؟ 13 التي قضاها في مكة أكثر، أليس كذلك؟ فإذا الدعوة اهتمت بالعقيدة أكثر من اهتمامها بغير العقيدة، لأن الدعوة في المدينة كانت تتناول التوحيد والعقيدة بالإضافة إلى التكاليف العملية من صلاة وصيام وزكاة وغير ذلك والجهاد وغير ذلك من العبادات، كلها كانت في 10 سنوات. بينما 13 سنة التي قضاها النبي صلى الله عليه وسلم في مكة كلها كان مركز على العقيدة، يصلح الأنفس، يربيها على الإيمان، يربيها على التقوى، على حب الدين وعلى الإيثار. ما كان يأمر أحدا لا بصلاة ولا بصيام ولا بحج ولا بأي عبادة إلا مجرد العقيدة حتى ترسخ في القلوب. هذا تأكيد على أن الإيمان هو أساس كل شيء، لأن الإيمان هو المحرك، هو الدينامو كما نسميه الداخلي الذي يحرك الجسم. إذا ما كان الإيمان موجود الجسم يضعف ولا تكون عنده رغبة في العمل وفي العبادة، لكن إذا قوي الإيمان يتحرك الجسم. مثل الريح، إذا رأينا الشجرة تتحرك نعرف أن هناك ريح موجود، هواء. إذا وقفت الشجرة ما في حركة نعرف أنه ليس هناك هواء. هذا هو مثل الإيمان في القلب، إذا وجد تجد صاحبه يتحرك، يقوم لصلاة الفجر مبكرا، يذهب إلى الصلوات، يحب الخير لإخوانه، يبتعد عن الكذب، يبتعد عن الرذائل. هذه كلها بسبب الوجود الإيماني في قلبه. ولذلك يجب أول ما يعتني به القرآن ويعتني به المؤمن أن يقوي إيمانه وعلاقته القلبية بالله. نعم. Kata beliau, hafizahullah wa ra'ah, iman dan amal saleh itu sifatani yang bihi manfaat. Iman dan amal saleh adalah dua poin penting yang dengan keduanya iman dan amal saleh itu adalah dua poin penting yang keduanya setiap personal akan selamat. Dan kata beliau, iman itu adalah at-tasdiq al-jazim, pembenaran yang kokoh, membenarkan apa yang ditetapkan oleh Allah dalam perkara akidah. Dan itu adalah islahul batin. Yang namanya iman itu adalah perbaikan batin. Dan bidunihi, tanpa iman la yasihhu al-amal. Tanpa iman maka amalan apapun tidak akan dianggap sah. Dan kata beliau hafizahullah wa ra'ah, bahwasanya iman ini adalah perkara yang sangat penting, bahkan porsi yang diberikan oleh Rasul dalam berdakwah. Kata beliau, umur dakwah beliau itu berapa tahun? Tadi dijawab berapa? 23 tahun. 23 tahun. 23 tahun. Dan itu dibagi dua periode. 13 tahun periode Makkah itu adalah semuanya dakwah personal, dakwah islahul fard, ya, perbaikan personal dalam perkara iman. Dakwahnya Rasul di Makkah itu adalah semuanya terkonsentrasi dalam dakwah tauhid, dakwah akidah. Ikhwatul iman, hadani Allah iyyakum. Berbeda dengan dakwah periode Madinah. Di Madinah itu selain dakwah tauhid terus berlanjut, dakwah akidah terus berlanjut, juga amalan-amalan yang lain seperti dakwah tentang bagaimana sholat, bagaimana puasa, bagaimana yang lain mensyariatkan di dalam agama ini. Tapi lihatlah porsi ketika di Makkah selama 13 tahun, ya,
porsi dakwah yang diberikan adalah semuanya dakwah kepada tauhid. Maka iman itu, kata Syekh, bagaikan dinamo. Ilustrasi sederhana iman itu adalah bagaikan dinamo, penggerak yang menggerakkan kepada kebaikan-kebaikan. Sama seperti angin. Kalau kita melihat hadhihi syajarah, pohon ini bergoyang, itu menandakan ada angin, ada angin. Maka seperti itulah iman yang ada di dalam dada. Dia bagaikan dinamo yang menggerakkan sehingga kita aktif bergerak menjalankan kebaikan. Sholat fardu, sholat subuh kita aktif, meninggalkan kedustaan, meninggalkan segala macam keburukan. Jadi kalau wahai kalian semua, kalau ingin melihat seberapa kuat imanmu, maka tengok seberapa bagus bergerakmu dalam kebaikan. Seberapa bagus bergerakmu dalam kebaikan. Karena iman itu adalah berikan dinamo penggerak, maka dia yang akan menggerakkan semua kebaikan. Oleh karenanya maka berilah porsi untuk menguatkan imannya. Berilah kita porsi yang cukup agar iman kita menjadi iman yang kuat, iman yang kokoh, iman yang kuat, agar dia menggerakkan kita dalam kebaikan-kebaikan. الوصية الثانية أو الخصلة الثانية التي ينبغي أن يعتني بها المسلم حتى يصلح نفسه العمل الصالح. ولذلك نجد أن العمل الصالح دائما في القرآن قرين الإيمان، لأن الإيمان بلا عمل دعوة لا حجة عليها ولا برهان. من ادعى أنه مؤمن وهو لا يعمل فهذا كاذب. كما قلت لكم، من ادعى أن الريح موجودة والشجرة لا تتحرك هو كاذب، لأن عدم حركة الشجرة دليل على عدم وجود الريح. فالعمل الصالح هو دليل على وجود الإيمان. وتأمل كيف وصف الله تعالى وصف الله تعالى العمل هنا بالصالح. والصالح معناه أن يكون على وفق ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم وعلى وفق ما شرعه الله تعالى. لأن العمل الصالح وخاصة في العبادات لا يمكن أن يعرفه الإنسان وحده، ولذلك لا يعبد الله تعالى إلا بما شرع. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: كل عمل ليس عليه أمرنا فهو رد. وقال صلى الله عليه وسلم: لتأخذوا عني مناسككم. وقال: صلوا كما رأيتموني أصلي. فإذا العمل الصالح هو الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، والذي علمناه تعالى الله تعالى في كتابه ومن خلال سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. هذا هو العمل الصالح الذي ينبغي أن يحرص عليه المسلم ليكون دليلا أو سببا لنجاته من الخسران الذي في القرآن الذي حذرت منه السورة في بدايتها. فما هو العمل الصالح؟ هو العمل الصالح الذي توفر فيه شرطان، وهذين الشرطان نجدهما في آخر آية من سورة الكهف. آخر آية من سورة الكهف من يذكرها لنا؟ Amal soleh itu harus terpenuhi. الشرطين هذين موجودين في آخر آية من سورة الكهف. اللي يذكرهما نعطيه جائزة من الجوائز. Sahnya amal soleh itu terdapat di akhir surat Al-Kahfi. Tolong dijawab, nanti ada hadiah. تفضل يا شيخ. أيوة، أنت حافظ القرآن؟ قول الآية. أحسنت، بارك الله فيك. إيش اسمك؟ Irfan. خذ يا عرفان. جزاك الله خير. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. هذين الشرطين، عملا صالحا يعني موافقا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم وشرعه لا زيادة فيه ولا نقصان، بمعنى أنه خالي من الابتداع. هذا هو صلاح العمل. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا، يعني يكون في هذا العمل مخلصا لله. وهذا مقتضى قوله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات.
إن الله أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيره تركته وشركه. فلا بد حتى يكون العمل مقبولا عند الله أن يكون فيه متابعة للنبي صلى الله عليه وسلم، وأن يكون خالصا لله تعالى. إذا كان العمل كذلك فهو العمل الصالح الذي يقبله الله تعالى. ولذلك علينا أن نحرص على ما نأتي من العمل، وخاصة العبادات، وألا نؤدي وألا نلتزم من العبادات إلا ما جاء به شرع الله تعالى في كتابه أو سنة النبي صلى الله عليه وسلم. ونحذر أشد الحذر من البدع والمحدثات في الدين، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فإذا الذي على المسلم أن يعتني به في عمله الصالح أن يحرص على أن يؤديه وفق ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يكون مخلصا فيه لله سبحانه وتعالى. Kata Fadilatul Syekh Hafizullah wa ra'ah, iman itu selalu beriringan dengan amal saleh. Iman itu selalu beriringan dengan amal saleh. Demikianlah Al-Quran menyebutkan selalu iman itu amal saleh itu qarinul iman, selalu beriringan. Maka barang siapa yang mengaku beriman tetapi tidak ada amal saleh, perhatikan Afif. Barang siapa yang mengaku beriman tetapi tidak ada amal yang dia lakukan, tidak ada amal saleh, maka ini adalah iman yang dusta. Sama seperti kalau antum mengatakan sedang ada angin yang berhembus, tetapi ternyata tidak ada benda-benda yang bergerak oleh hembusan angin itu, tidak ada pohon yang bergerak, maka omonganmu bahwa ada angin yang sedang berhembus itu adalah omongan yang dusta. Maka iman itu adalah ditandai dengan adanya amal yang saleh. Dan amal saleh itu dikatakan amal saleh dan akan menjadi amal yang makbulan inda Allah, diterima di sisi Allah, itu harus terpenuhi dua syarat. Syaratani, dua syarat. Dan itu terangkum di dalam tadi ayat yang dibacakan oleh Al-Akh Irfan Hafizullah, di mana Allah berfirman, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Maka barang siapa yang ingin berjumpa dengan Allah, tentunya perjumpaan dengan penuh rahmat, maka falya'mal 'amalan shalihan, hendaknya dia beramal saleh dan jangan mensekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Banyak ayat yang menjelaskan banyak hadis yang menjelaskan akan apa kriteria amal saleh itu. Di mana di antaranya kata Rasul, kullu amalin laisa alaihi amruna fa huwa radd. Setiap amalan dalam perkara ibadah wabil khusus, dalam perkara agama, dalam perkara ibadah, maka setiap amalan yang tidak ada perintah kami di atasnya, maka itu adalah bahwa raddun, amalan yang tertolak. Dan Nabi juga mengatakan, sallu kama ra'aitumuni usalli, lakukan salat sebagaimana kalian menyaksikan aku salat. Dan bagaimana gambaran Rasul itu salat amat sangat jelas bisa kita saksikan melalui hadis-hadis yang meriwayatkan itu. Maka Nabi juga berbicara dalam sabdanya yang mulia, khudhu anni manasikakum, ambillah dariku, kata Nabi, manasik kalian, cara beribadah kalian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan itu adalah dalil bahwasanya amal saleh itu adalah apa? Mutaba'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mencontoh, mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini syarat yang pertama. Yang kedua adalah al-yakuna
mukhlishan lillah, ikhlas semata karena Allah Subhanahu wa taala, wa la yusyriku bi ibadati rabbih ahada. Ini adalah bahwa amalan itu selain harus sesuai dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga harus ikhlas semata karena Allah Subhanahu wa taala. Selain ayat ini menjelaskan tentang itu, juga banyak hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan bahwasanya barang siapa yang man amila amalan asyraka fihi ma'iya asyraka ghairi ma'iya taraktuhu wa syirkahu. Demikian kurang lebih hadisnya, bahwasanya barang siapa yang beribadah kepada dan dia mensekutukan aku dengan sesuatu yang lain, maka aku tinggalkan dia dengan sekutunya itu. Artinya Allah tidak menerima amalan-amalan yang terkontaminasi oleh niat-niat yang lain. Maka inilah dua syarat ibadah itu adalah ibadah yang makbul, yang diterima adalah pertama apa? Mutaba'atur Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan yang kedua ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. هاتين الصفتين هما اللتين تخصان الفرد في المجتمع، أن يحقق الإيمان في قلبه ويلتزم في جوارحه شرع الله تعالى. إذا تحقق هذا في الأفراد يبقى صيانة المجتمع، ولا لا قيمة للمجتمع أفراده صالحون والجمع غير صالح. ولذلك لا بد على كل مسلم تقع على كاهله مسؤولية المشاركة في بناء المجتمع وصيانته والمحافظة عليه، وهذا يتأتى من خلال الصفتين اللتين نأتي إليهما بعد هذه. نعم. Iman dan amal saleh itu adalah dua sifat yang dengannya teraplikasikan, terrealisasikan islahul fard, perbaikan personal. Apabila orang secara personal sudah teraplikasi, sudah terrealisasi iman dan amal saleh, maka kita tidak boleh berhenti di situ. Kita harus terlibat fi bina'il mujtama. Kita harus terlibat dalam tanggung jawab berikutnya, yaitu siyanatul mujtama, menjaga masyarakat ini. Karena akan menjadi sia-sia belaka ketika secara personal itu orang saleh, tetapi kemudian mujtamanya itu menjadi rusak. Karena rusaknya masyarakat akan berdampak kepada rusaknya personal. Maka oleh karena kita tidak boleh mengabaikan. Kita, siapapun kita, harus terlibat fi bina'il mujtama'i wa siyanati. Kita harus terlibat aktif di dalam upaya menjaga terjaganya masyarakat yang baik ini. Dan itu akan dijelaskan pada dua sifat berikut ini. هاتين الصفتين، الصفة الأولى أو الخصلة الأولى منهما وتواصوا بالحق. التواصي، تأمل كيف استعمل القرآن هنا كلمة التواصي. التواصي تفاعل، والتفاعل معناه ممارسة فعلية بين أكثر من شخص. يعني عندما تقول وصى غير لما تقول تواصى. يعني وصى من طرف يعني أحادي، فعل أحادي الجانب، لكن تواصى ثنائي الاتجاه. أنا أوصيك وأنت توصيني، مثل تضارب وتقاتل وتشارك. كل هذه الصفة لما تأتي في اللغة العربية تدل على المشاركة، التفاعل بين جانبين، ليس جانب دون آخر. فهذا التعبير القرآني المقصود به أن التواصي بمعنى التآمر، بمعنى الاتفاق بين أفراد المجتمع على فعل هذه الصفات. يعني ليس عليهم، لم يقل آمنوا اتبعوا الحق مثلا كما قال آمنوا أو كما قال عملوا الصالحات، لم يقل اتبعوا الحق أو اتبعوا الصبر، لا، لأن هنا المطلوب هو أن يكون هناك تفاعل بين أفراد المجتمع في هاتين الصفتين، وهما الحق والصبر. فإذا التواصي معناه أن يكون في المجتمع
التفاعل بين بعضهم في التآمر، أن يأمر بعضهم بعضا ويوصي بعضهم بعضا ويشجع بعضهم بعضا على هذه الصفات. ما هي أول صفة؟ هي الحق. الحق بمعنى أن يكون في المجتمع ولتكن منكم أمة يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، لابد يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. الحق هو الدعوة إلى الخير، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. كل ما أمر الله تعالى به هو خير، وكل ما نهى عنه شر، وكل ما جاءت به الشريعة فصلته للعباد هو من الخير الذي هو داخل تحت إطار الحق. ولذلك المفسرون بعضهم فسر الحق هنا بأنه القرآن، وبعضهم فسره بأنه التوحيد، وبعضهم فسره بأنه الصلاة. والصحيح أنه شامل لهذا كله، لأن كل ما جاءت به الشريعة خير. الشريعة خير كلها ونور كلها ومصالح كلها، فكل ما جاءت به الشريعة خير، وهو داخل في إطار هذا الحق. واستعمل القرآن في هذا الموضع كلمة الحق بدلا عن غيرها، لأنها في مقابل الباطل، في مقابل الباطل، والباطل هو الذي يدعو إليه زمرة الشيطان وأعوانهم. فالمسلم عليه أن يتآمر دائما بالحق ويتناهى عن الباطل، ويعين المظلوم على الظالم، ويشهد مع الحق ويقاوم الكذب، وهكذا كل فضيلة تقابلها رذيلة، فيكون المؤمن في جانب الفضائل ويبتعد عن جانب الرذائل. كما أن الحق هو الفضيلة في مقابل الباطل، كذلك الصدق هو الفضيلة في مقابل الكذب، الحق العدل في مقابل الظلم، وهكذا كل فضيلة يقف معها المسلم هي داخلة في إطار الحق، وهو أوسع إطار يشمل هذه المعاني. نعم. Dua sifat yang dengannya kita melakukan bina'ul mujtama, wasiyanatu, membangun masyarakat, membangun bangsa dan menjaganya dari keburukan. Dua sifat itu adalah apa? Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kata Fadilatul Syekh, tengoklah redaksi. Kenapa menggunakan redaksi At-Tawasi? Kenapa bukan dengan redaksi yang lain, tetapi Allah memilih Wa-Tawasaw, yakni At-Tawasi itu artinya adalah apa? At-Tafa'ul, interaktif, aktif, interaksi antara satu dengan yang lain. Mumarasah ba'duhum ba'd, aktsara min fardin, aktsara min syakhs. Artinya tidak boleh hanya satu pihak. Semua pihak harus saling interaktif, aktif, terlibat di dalam apa? Saling mewasiatkan al-haq. Dan makna al-haq ini banyak versi tafsir dari kalangan para ulama. Ada yang mengatakan bahwasannya al-haq itu adalah Al-Quran, ada yang mengatakan yang lain yaitu al-haq itu adalah tauhid, al-haq itu adalah sholat dan yang lain. Intinya bahwasanya makna al-haq itu adalah mencakup semua kebaikan ini. Semua yang baik, semua yang khair itu adalah al-haq. Dan ketika Allah Subhanahu wa taala menggunakan redaksi wa tawasaw bil haqqi, itu artinya tidak boleh hanya satu pihak saja, tetapi harus apa? Semua kita setelah beriman, setelah kita beramal saleh, maka kita harus terlibat aktif di dalam mewasiatkan ini. Dua sifat ini, yaitu apa? At-tawasi bil haq, saling mewasiatkan kepada al-haq, dan al-haq itu mencakup semua kebaikan. Karena al-haq itu adalah fi muqabili al-batil, lawan daripada al-batil. Artinya semuanya kita yang baik-baik itu harus kita saling mengingatkan, aktif saling mengingatkan terhadap antara yang satu dengan yang lain. Sehingga Allah Subhanahu wa taala firmankan, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Hendaknya kita itu menjadi umat yang apa? Menyeru kepada kebaikan, mengajak kepada kebaikan, dan mencegah dari yang munkar. Ini artinya apa? Keterlibatan aktif secara kebersamaan.
Maka barang siapa yang tidak melibatkan diri secara proaktif terhadap perbaikan at-tawasi, saling mewasiatkan kepada kebenaran al-haq, dan tidak terlibat aktif dalam at-tawasi bis-sabr, maka ini dipertanyakan pada poin pertama dan kedua. إذن التواصي بين المسلمين ينبغي أن يكون بهذه على الحق والبعد عن الباطل. ثم الصفة الرابعة والأخيرة هي صفة الصبر. والصبر معناه تحمل مكاره النفس وحمل النفس على طاعة الله تعالى واجتناب أوامره واجتناب اتباع أوامره واجتناب نواهيه. هذا معنى الصبر، وهو أصعب ما تتجرعه النفس. ولذلك جاء في خاتمة هذه الصفات وبين الله تعالى أنه يحتاج إلى تعاون، كما أن الحق والالتزام به يحتاج إلى تعاون، كذلك الصبر يحتاج إلى تعاون، وكل الصفات الأخرى تحتاج إلى الصبر. فالصبر يتوقف عليه الجميع ويتوقف على الجميع. يعني لا يستطيع الإنسان أن يصبر إلا إذا كان مؤمنا عاملا بالصالحات ومتواصيا على الحق يستطيع أن يصبر، كما أنه لا يستطيع أن يكون متواصيا على الحق وعاملا بالصالحات مؤمنا إلا إذا جاهد نفسه على الصبر. فالصبر مثل المحور أو مثل مركز الدائرة الذي يعود إليه كل ذلك. فلا يجب على المسلم أن يوطن نفسه على الصبر، لأنه بدون ذلك لا يستطيع أن يأتي لأن الالتزام بالعبادة فترة طويلة يحتاج إلى صبر، لأن النفس تمل. أيضا التعامل مع الناس وأمرهم بالمعروف ونهيهم عن المنكر الذي هو مقتضى التواصي بالحق أيضا يحتاج إلى الصبر. فالإنسان الذي لا يصبر على هذه الأمور ولا يتحمل المرارة التي تحصل له من خلالها لا يستطيع أن يستمر. ولذلك إذا وضع المسلم أمام عينيه ووضع في اعتباره أن الصبر هذا قيمة شرعية أمر بها القرآن وحث عليها في أكثر من 80 موضعا من كتاب الله، بل إن الله سبحانه وتعالى يقول إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. يعني الصبر هو من العبادات التي الله سبحانه وتعالى لم يحدد لها أجرا من سعة فضله فيها. فالصبر باب واسع وهو أنواع سنذكرها بعد قليل. الصبر تحمله المشاق، تحمل المشاق ومكاره النفس. مكاره النفس. إخوة الإيمان، هداني الله وإياكم. قال فضيلة الشيخ Hafizahullah bahwa setelah kita membahas at-tawasi bil haq, beliau mengatakan bahwa at-tawasi bil haq bainal muslimin itu maka hendaknya kita menjauhi dari kebatilan. Kemudian beliau membahas tentang sabar. Apa itu sabar? Apa itu sabar? Sabar itu adalah tahammulul masyaqq wa makarihi an-nafs, menanggung beban dan menanggung apa-apa yang tidak disukai oleh nafsu kita. Semua ada beban. Apabila kita bisa menanggungnya dan semua ada sesuatu yang tidak disukai oleh nafsu kita dan kita bisa menanggungnya, maka itulah as-sabr. Maka as-sabr adalah tahammulul masyaqq wa makari an-nafs. Dan ikhwatal iman, bahwa kita untuk bisa saling sabar itu ya, maka redaksinya wa tawasau bis sabri, untuk bisa menegakkan sabar itu yahtaju ila ta'awun, butuh kepada kita saling menolong untuk bisa saling sabar. Ikhwatal iman,
segala amalan apapun itu yahtaju ila sabr. Kullu amalin yahtaju ila sabr. Semua amalan yang baik fi hajah, butuh kepada sabar. Apapun, orang tidak akan bisa bertahan mengamalkan satu amalan apapun biduni sabar, tanpa sabar. Maka sabar itu adalah bagaikan markas, bagaikan satu titik simpul utama yang kepadanya beredar segala amalan. Amalan apapun tanpa sabar tidak akan bisa dikerjakan. Kalaupun bisa dikerjakan hanya barang sesaat. Dan sabar itu bisa ditegakkan fi haja ila ta'awun, yahtaju ila ta'awun. Untuk bisa bersabar itu kita harus saling menopang, harus saling mendukung. Maka janganlah kita tidak saling peduli dengan sesama kita di dalam menegakkan al-haq ini. الصبر قيمة عظيمة يا أيها الإخوة، ولذلك ختم الله تعالى بها هذه الوصايا. وكما ذكرت لكم الله سبحانه وتعالى اعتنى بالصبر والصابرين وحث على الصبر في أكثر من 84 آية من كتابه. فهذا دليل على أهمية الصبر وما ينبغي للمسلم أن يربي عليه نفسه. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الحلم بالتحلم والصبر بالتصبر، فلا بد أن يتعود الإنسان على الصبر، ولأن الحياة لا يمكن أن تستمر إلا بالمكاره، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. يعني حتى تحصل على بغيتك من الجنة لا بد أن تصبر على هذه المكاره، والصبر على المكاره هو الصبر. فالصبر 3 أنواع أيها الإخوة: صبر على أوامر الله وامتثالها، يعني أنت عندما تحرم نفسك من النوم في وقت الفجر لكي تدرك الصلاة مع الجماعة، هذا يحتاج إلى صبر، وذلك ليس كل أحد يقوم به، إنما يختص الله تعالى به المؤمنون الذين تربوا، الذين وقر الإيمان في قلوبهم ومارسوا العبادة حتى لنت بها قلوبهم. وهذا الذي قلته لكم أن الصبر يأتي بالتصبر من خلال الممارسة الطويلة. فالإنسان الذي يعود نفسه على العبادة ويجتهد فيها في البداية تكون صعبة عليه، لكنه مع الوقت تلين وتصبح عليه سهلة لينة، كما قال ثابت البناني أحد تلاميذ أنس رحمه الله تعالى يقول: عالجت الصلاة 20 سنة وعالجتني الصلاة 20 سنة. عالجت الصلاة 20 سنة وعالجتني الصلاة 20 سنة. معنى هذا أنه كان يكابد الصلاة، يؤدي الصلاة بصعوبة ويسحب نفسه من النوم ويترك العمل المهم من أجل الصلاة. هذا شيء صعب. يعني أنت تكون في عمل مهم ويقول لك الشيطان أصبر حتى تنتهي بعدين تذهب إلى الصلاة، حتى تسحب نفسك من الصلاة من هذا العمل وتذهب إلى الصلاة، هذا يحتاج منك إلى صبر. فمع الوقت تصبح الصلاة لك عادة، خلاص تصبح أنت تشتاق إلى الصلاة، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لبلال: أرحنا بها يا بلال. يعني كان النبي صلى الله عليه وسلم كما قال: وجعلت قرة عيني في الصلاة. هذا المستوى من العبادة، من الإيمان والإحسان يبلغه الإنسان من طول ممارسة العبادة، حتى تصبح العبادة قرة عين لك وراحة وطمأنينة، فتصبح خفيفة عليك. مثل هذا العالم الجليل الذي أصبحت الصلاة له علاجا بعد ما كانت عليه عبئا، أصبح دواء ما يستطيع أن يعيش بدونها، بعد أن كان كأنه يشرب العلقم عندما. وهكذا أنت أيضا. فإذا الصبر على أوامر الله هذا أول عنصر من عناصر الصبر الذي ينبغي أن ننتبه له. الأمر الثاني أو النوع الثاني الصبر على نواهي الله تعالى، على ترك المعاصي. النفس تشتهي مثلا اللهو،
تشتهي مثلا العقوق مثلا أو عدم صلة الرحم. أحيانا نفسك تطالبك بأن تقطع شخصا من أقاربك بسبب مشكلة بينكما مادية ونحو ذلك، فأنت حتى ترجع إلى العلاقة معه وتضغط على نفسك يحتاج منك إلى صبر، لأن القطيعة هذه معصية، فأنت نفسك تريد منك أن تقطع هذه الصلة، فأنت حتى تطيع، حتى تعصي نفسك وتطيع وتصل رحمك طاعة لله تعالى يحتاج منك إلى صبر. وهكذا قس كل نواهي التي نهى الله تعالى عنها يحتاج منك إلى صبر. هذا القسم الثاني. القسم الثالث وهو الصبر على أقدار الله وما يجري على الإنسان مما قدره الله تعالى عليه من المصائب، موت قريب، خسران مال، فقدان وظيفة، أمور كثيرة تجري بها الحياة، المرض أو نحو ذلك. كل ما حصل لك مما تكره، وإذا عرفت أنه من عند الله وأن الله تعالى قدره عليك لحكمة يعلمها، هذا يعطيك الصبر. ولكن غير المؤمن يجزع ويتسخط ويولول ويصرخ، هذا ليس من الإيمان، هذا ضد الإيمان، وهذا ضد الصبر الذي جاء به الإسلام. فإذا على المسلم أن يصبر ويربي نفسه على الصبر في مستوياته الثلاثة: الصبر على أوامر الله، والصبر على نواهي الله، والصبر على أقدار الله. طولنا عليك الظاهر. عالجت الصلاة 20 سنة وعالجتني الصلاة وعالجتني أيوة الصلاة 20 سنة. 20 سنة. ثابت البناني. الثالث ثابت البناني. ثابت البناني. أي. البناني من تلاميذ أنس. من تلاميذ أنس. إخوة الإيمان، هداني الله وإياكم. قال فضيلة شيخنا الشيخ أحمد الهاشمي حفظه الله ورعاه bahwa kata beliau, hendaknya kita sebagai seorang muslim meletakkan sabar itu selalu menggelayuti sorot mata pandang kita, bahwasannya hendaknya sabar itu menjadi qimah syar'i, satu nilai syar'i yang memang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala akthar min 84 mawdi' fil Qur'an. Lebih dari 84 tempat di dalam Al-Qur'an Allah menyebutkan kalimat sabar itu. Dan sebagaimana disebutkan bahwasannya al-ilmu bil tahallum was-sabru bil tasabbur, bahwasanya bersabar itu adalah bitasabbur, adanya upaya. Jadi bersabar itu adalah diupayakan. Kenapa? Karena sebagaimana semuanya tadi sudah disebutkan, butuh kepada sabar. Menjalankan perintah Allah butuh kepada sabar, menjauhi larangan Allah butuh kepada sabar. Sebagaimana itu disebutkan dalam sebuah hadis Rasul bahwasanya huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bisyahawat, bahwasanya surga itu, kita untuk menggapai surga itu dikelilingi oleh berbagai macam yang tidak disuka oleh nafsu kita. Huffatil jannatu bil makarih, surga itu untuk menggapainya dikelilingi oleh sesuatu yang dibenci oleh nafsu kita. Sedangkan neraka itu dikelilingi dengan apa yang disukai oleh syahwat kita, oleh nafsu kita. Dan untuk itu butuh kepada sabar. Menjalankan perintah Allah butuh kepada sabar. Untuk menggapai surga Allah itu butuh kesabaran. Untuk menyelamatkan diri dari siksa api neraka itu juga butuh sabar. Dan kata beliau, as-sabru la ya'ti illa bitasabbur. Sabar itu tidak akan terjadi kecuali dengan at-tasabbur, yakni diupayakan. Adanya al-mumarasah, adanya upaya yang sungguh-sungguh untuk memunculkan rasa sabar itu. Dan kita sebagai seorang muslim itu, ala muslim an yurabbiya nafsahu, seorang muslim harus selalu mentarbiyah dirinya, mendidik dirinya untuk bisa bersabar dalam 3 hal.
Yang pertama adalah as-sabru ala awamirillah, bersabar di dalam menegakkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh kasus, kalaulah orang itu tidak bersabar, coba bayangkan ketika di waktu subuh kita harus bangun, ya. Di saat kita sedang lelap-lelapnya tidur, kemudian kita harus bangun untuk menegakkan sholat subuh. Kalaulah jiwa seorang muslim itu tidak terbiasa di atas kesabaran, maka dia tidak akan bisa menegakkan sholat subuh. Dan itulah realitanya, betapa banyak orang tidak mampu mengerjakan sholat subuh pada waktunya. Maka ada satu ungkapan dari Thabit Al-Bunani, salah satu daripada murid Anas radhiyallahu anhu. Beliau ada kalimat yang luar biasa indah. Kata beliau, "Alajtu sholata 20 sana." Aku memperhatikan sholatku, memperbaiki sholatku selama 20 tahun. Wa alajatni sholatu 20 sana. Dan kemudian sholat itu memperbaiki aku selama 20 tahun itu. Perbaiki sholatku, maka sholatku akan memperbaiki. Dan ikhwatul iman, sholat itu kalau tidak sabar kita tidak akan bisa. Maka barang siapa yang bisa bersabar di atas perintah-perintah Allah, lihatlah kata Thabit Al-Bunani, salah satu daripada murid Anas bin Malik radhiyallahu anhu, beliau mengatakan, aku memperbaiki sholatku selama 20 tahun dan sholat itu memperbaiki aku selama 20 tahun itu pula. Maka barang siapa yang bisa mengerjakan perintah Allah dengan penuh kesabaran, maka dia akan mendapatkan kenikmatan dari menjalankan perintah Allah itu. Itulah maka kenapa Rasul mengatakan ketika bersabda kepada Bilal, "Arihna biha ya Bilal." Kata Rasul, "Tenteramkan, istirahatkan kami dengan salat wahai Bilal." Salat itu menjadi rohah bagi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan bahkan Nabi mengatakan bahwasanya salat itu adalah qurratu aini. Salat itu sesuatu yang menjadi penyejuk pandangan. Artinya itu orang telah berhasil menjalankan perintah Allah dengan sabarnya itu, maka dia akan sampai kepada kenikmatan tersendiri di dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tingkatan yang kedua dari sabar, tingkatan yang pertama tadi apa? As-sabru ala awamirillah, bersabar di atas perintah-perintah Allah. Yang kedua adalah as-sabru ala nawahillah, ala tarki nawahillah, bersabar di dalam kita meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Karena sebagaimana tadi disebutkan bahwasannya kemaksiatan ini adalah sesuatu yang dicondongi oleh syahwat kita, oleh nafsu kita. Maka kalau kita tidak bersabar di dalam menepis larangan-larangan tadi, menjauhi larangan-larangan tadi, maka kita akan rentan terperosok ke dalamnya. Dan yang ketiga adalah as-sabru ala aqdarillah, bersabar di dalam menanggung takdir-takdir buruk yang kita rasakan, yang kita dapatkan, yang Allah timpakan kepada kita. Seperti ada kematian dan segala macam. Maka barang siapa yang bersabar di atas tiga hal ini, maka itulah muslim. Maka adal muslim yang bagi adal muslim seyogianya atas setiap muslim an yurabbiya nafsahu ala hadhihi al-anwa' al-thalath min as-sabr, untuk mentarbiyah dirinya, mendidik dirinya, membimbing dirinya untuk bisa bersabar di atas tiga hal ini. Yang pertama as-sabru ala awamirillah, perintah-perintah Allah. Yang kedua as-sabru ala tarki nawahillah, larangan-larangan Allah, meninggalkan larangan. Yang ketiga bersabar di atas menanggung derita takdir buruk yang Allah tetapkan buat kita. Nah, إذن الحمد لله. الآن نستعرض فقط سريعا ما أخذنا في هذه السورة، ونحاول أن نطرح بعض الأسئلة الأبناء، نشوف مدى الاستفادة، ثم نختم بعد ذلك لأنه طولنا العشاء يمكن طولنا جدا. طيب، احنا قلنا في البداية الله سبحانه وتعالى أقسم في هذه السورة بشيء وأقسم على شيء. من يستطيع أن يذكر لنا المقسم عليه والمقسم به؟ أول شيء المقسم به،
المقسم به ما هو؟ Ada pertanyaan dan kata Syekh ada hadiah. Dan pertama beliau bilang mohon maaf karena kita telah memakan waktu panjang. Kita melihat waktu Isya. Tapi kalau baik kita tutup dengan kuis. Yang pertanyaan pertama adalah sebutkan al-muqsam bihi, dengan apa Allah bersumpah dalam surat Al-Asr itu. بماذا أقسم الله تعالى؟ تفضل. بماذا أقسم؟ Dengan apa Allah bersumpah? المقسم به إيش هو؟ Al-Asr. ماذا؟ قول. صوتك. ارفع صوتك. العصر ولا والعصر؟ ها؟ Pakai wa atau tidak? المقسم به هنا العصر ولا والعصر؟ ها؟ والعصر. ها ماذا تقولون؟ المقسم به هنا العصر ولا والعصر؟ Kurang tepat katanya. Wal asr tidak tepat. أيوة العصر هو المقسم به. الواو هذه اسمها واو القسم. واو القسم في اللغة العربية له ثلاثة أركان: حرف القسم والمقسم به والمقسم عليه، أو فعل القسم، اسم القسم، وجواب القسم. فهمتم يا أخي؟ فالمقسم به هنا إيش؟ العصر. إيش اسمك؟ إيش اسمك؟ تستاهل نصف الجائزة. تعال نص. لا أعطيه نصف بس. لا هو ما جاوبك جواب كامل. جواب كامل لا. لو جواب كامل نعطيه. Kalau jawab كامل hadiahnya lengkap. Kalau jawabnya separuh hadiahnya separuh. طيب قلنا جواب القسم. طيب فين جواب القسم هنا؟ ها جواب القسم mana؟ جواب القسم عرفته وش؟ قول. جواب. أحسنت ممتاز. أحسنت. إيش اسمك؟ Siapa namanya? ياسين. ياسين. خذ يا ياسين. هذا جواب القسم يا ياسين. تفضل. ما شاء الله. طيب إذن الله تعالى هنا أقسم بالعصر على أن الإنسان كله في خسر. واضح؟ طيب قلنا الخسر هذا ما معناه؟ ما معنى الخسر؟ الخسر apa maknanya؟ ها من يذكر معنى الخسر؟ هاي شيء ما هو ما يعرف بالعربية. ما يعرف. أيوة خلاص تكلم أنت وترجم لنا. نعم. يعني الخسر هو قال يعني خسران في كل شيء. أيوة لكن نحن مثلنا الخسران بشيء معروف. ذكرنا في الخسران معنى شيء معروف في الحياة الدنيا. ها أحسنت ممتاز. إيش اسمك؟ ها؟ سوباندي. سومالي؟ سوباندي. تعال. تعال خذ هديتك. أحسنت. هذا أفضل هدية تهدى من الحرمين: زمزم وتمر المدينة. ما شاء الله. طيب قلنا العصر ذكر لها العلماء عدة معاني. العصر كلمة العصر ذكر لها العلماء عدة معاني، وقلنا إنه أرجح المعاني ما هو؟ من يذكر لنا أرجح المعاني التي اخترناها؟ Tadi Syekh menyebutkan al-asr itu ada beberapa tafsir. Ya. Nah, dari sekian tafsir para ulama tentang mana al-asr yang paling logika. تفضل. ها؟ الزمان الدهر. أحسنت. Nanti hadiahnya dibagi sama penerjemah. Ana qultu لازم أن يقسم مع المترجم. أحسنت جزاك الله خير. تستحق كل الهدايا. طيب كم باقي معنا من الهدايا؟ ما شاء الله كويس. يعني عندنا 5 أسئلة.
5 أسئلة. Ada 5 soalan. طيب إذا قلنا أن الله تعالى هنا أقسم بالزمان على أن الإنسان كل الإنسان في خسران، بمعنى كأنهم مثل من فقد رأس ماله. وقلنا ذكر هذا السؤال يمكن يكون صعب. ذكرنا في هذا حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من فاتته فكأنما وتر أهله وماله. من يذكر الكلمة الناقصة هنا؟ ترجم لهم يا شيخ. Tadi Syekh mengatakan bahwasannya setelah menyebutkan makna khusran, faka'annahu man faqada ra'sa malihi, orang yang punah sampai ke modal utamanya. Kemudian beliau menyebutkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man fatathu faka'annahu bukira ahlahu wa malahu. Nah, Anta mas. Barang siapa yang kehilangan waktunya, maka dia akan kehilangan rugi harta dan keluarganya, dan merupakan kerugian insan. نعم يترجم هو في هذا الحديث. نعم ترجمته صحيحة. صحيحة. نعم. يعني ذكر كلمة العصر. نعم. من فاتته العصر. نعم. صد ممتاز. جزاك الله خير. طيب إذن الله سبحانه وتعالى أقسم في هذه السورة على أن كل الناس خاسرين، بمعنى أنهم فاقدين أموالهم ورؤوس أموالهم، إلا استثنى منهم 4 أصناف من البشر. وقلنا أن هذين الأول، وقلنا أن هذه الصفات التي استثناها الله تعالى هنا تنقسم إلى قسمين. الصفات التي استثناها الله تعالى من الخسران تنقسم إلى قسمين، قسم كذا وقسم كذا. من يعرف القسمين هذين؟ Kata beliau, setelah Allah. أنت شاركت، يعني نبغى واحد جديد. أنت ما شاركت؟ أي تفضل. Kita langsung. Awalan itu sahih nafsahu. أيوه. إذا itu sahih jami' المسلمين. أيوه أحسنت. القسم الأول المتعلق بالأفراد، يعني الواحد يصلح نفسه أولا، ثم القسم الثاني المتعلق بالمجتمع. أحسنت. أعطيه ما شاء الله. طيب بقي الآن من يستطيع يذكر لنا القسم المتعلق بالأفراد، الصفات المتعلقة بالأفراد التي تتعلق بإصلاح الأفراد في هذه السورة، من يذكرها؟ Siapa yang bisa menyebutkan sifat yang berkaitan dengan perbaikan personal? ما شاء الله. تفضل. أحسنت، ممتاز، ما شاء الله، شاطر، ما شاء الله. طيب بقي السؤال المهم وهو آخر ما ختمنا به، أقسام الصبر. من يذكر لنا أقسام الصبر؟ Pertanyaan terakhir, macam-macam sabar. تفضل. Meninggalkan. أحسنت، ذكرها ممتاز. أعطيه. إيش اسمك؟ Siapa namanya? Wahyu. وحيد. Wahyu. ما شاء الله. طيب باقي معنا واحد. طيب سؤال أخير نختم به، يكون سؤال سهل. Soal penutup. سهل جدا. ما هو حرف القسم؟ حرف القسم. حرف القسم. الواو. ممتاز. الواو. أحسنت، ما شاء الله، ما شاء الله، أحسنت. أنت المفروض نجيب لك 5 وزيادة.
ما شاء الله. بارك الله فيكم وأحسن إليكم وجزاكم خير الجزاء. نسأل الله تعالى أن ينفعنا بما سمعنا وبما قلنا وبما تعلمنا في هذا المجلس، وأن لا يجعل هذا المجلس ترة علينا، وأن ينفعنا وإياكم بما علمنا، ويجعلنا وإياكم هداة مهتدين، ويسلك بنا جميعا سبيل الرشاد. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Beliau menutup majelis ini dengan doa-doa yang indah. Kita tinggal membacakan amin karena doa beliau lebih utama daripada doa saya. Doa Syekh afdal min du'ai ana. Idza la utarjim lazim naqul amin. جزاكم الله خير. جزاكم الله. طيب من يؤذن؟ سعيد. سعيد هذا سعيد. خلاص. يلا.